Pisina di SDK ta kla. Vários tim ya a muda pa kontinuá ku nan práktikanan na Brievengat. Señor Sigmund Sasso, presidente di Sitok, a bisa ku nan ta hopi kontentu i aliviá ku tur kos a normalisá despues di un aña i mei. Bon, hopi kontentu, alivio, sumamente satisfecho ku despues di kasi un aña i mei nos ta bek na kas. E pisina a keda hopi nechi, mi tin ku bisa, pero laga nos tene na kuenta si ku esaki ta djis e komienso i no e final. Pasobra nos tin e pisina, e kosnan básiko, pero tin sierto kosnan ku ainda tin ku nos tin ku sòru p'e, manera e liñanan, e touchpadnan ku nos haña nobo, esei mi tin ku bisa si ta nobo, pero lokual ta trata e sobrá kosnan, e aparaturanan pa kompetensia, e scoreboard, e computer, e startbloksnan, esei nos tin ku bai traha duru tambe pa nos renová eseinan tambe, pa nos tin un pisina awor ei perfekto. E muchanan a keda kontentu ku e echo ku nan por ta bèk na SDK kompará ku Rif? Sí, sigur sigur. E muchanan sumamente kontentu. Nos a kon ku bai bin akinan nan a kuminsá, mayoria anto. Anto, ya, Rif tabata bon, no, el el a el a yuda sigur den e situashon di krísis ku nos ta, pero kon ku bai bin ta akinan nos ta sinti nos mas na kas i ta muchu mas konfortabel. Vooral pa e. E kareda di outo hiba trese p'e mayornan ta un alivio sigur sigur. Nos ta bai tin e promé kompetensia djasabra awor. Si tok ta prepará kon kon ta kontentu ku por fin atrobe tin kompetensia na Kòrsou? Sí, esei ta di dos kos ku nos ta sumamente kontentu ku por fin despues di un aña, mas ku un aña i mei nos tin kompetensia atrobe na Kòrsou. Hopi mucha e ultimo aña no tabata tin oportunidat pa dum'é da un kompetensia. Esunnan ku si a dum'é ta nan ta tin ku bai afó, pero esei ta tin hopi gastu kuné. Anto mayoria no ta por. Dus awor aki tur hende ta haña chèns atrobe i ta p'esei nos ta hasié, no p'esei no muchanan ta train, pa nan haña chèns pa kompetí. Dus mi ta kere sigur sigur tur hende ta hopi kla, hopi kontentu i entusiasmo ta haltu pa nan partisipá den e promé kompetensia. Nos a komprendé ku e ta un kompetensia mesora pa klasifiká pa e kompetensia di Karibe Carifta. Si tòg tin kompetidornan ku boso ta bisa ta seka òf ku tin e tempu ku ta bai klasifiká? Sí, sí, sigur sigur. Mi ta kere awor aki nos tin ku bisa nos tin e mihó landadónan i nan a keda tambe den shape. Anke ku e situashon di training no tabata ideal, pero tòg nan hasi nan máksimo pa keda den kondishon. Nos tin nos tin hopi prospekto. Mucha ku tin tempu kaba, tin otro ku tin chèns ku tambe lo bai por kualifiká pa Cuarefta. E ta un kompetensia pa gana ekipo etsetera òf ta un open wedstrijd? No, e ta un open wedstrijd. Esaki ta Nan ta yama di Tweede Open. Caminda muchanan ta haña chèns pa kuminsá buta nan tempu pa asina nan por klasifiká pa e diferente kompetensianan ku lo bin den mas den aña i den kual Carefta ta esun prinsipal. And that's a look at today's news.